Uribuka ko imisi iheze bigeze kwihenda bavuga ngo Burundi ngo bagize umwimbu mwinshi, ngo bwoshorera hanze, kumbe ntunakwiye, ibiciro bikija biduga. N'ubu urabona yuko tutaramenya iyo tuja muri ico kintu. Umwimbu uraza, ibiciro biragabanutse, abandi ati ntibije mw'isoko, ntibirengana intara, abandi ati twodana tugira turonka duherana duke twokoresha. Ukimira ati none uburimyi mu Burundi nubwo kugira abantu birimira ivyo barya? Ugaca usanga rero aho ntiturahatomokegwa, ntiturabona neza. Ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi burafise uruhara muri ico kintu. Nta gihugu kitagira statistique y'uburimyi, kuva tuti twimbura ibi ku mwaka, mbwa dukeneye ibi. Ubu rero twagira tugire nk'icegeranyo, turavye imyaka 3 amaze ku butegetsi. Ubwa mbere twari twavuze ku bijanye n'intumbero igihugu cofata, vision. Kuri ico tuvuga tuti icateye imbere ni rirya koraniro ryabaye, hakaboneka ico bita agenda Burundi Emergent 2040 na Burundi Développé 2060. Kirya ni intambwe kuko igitabo ca vision caragiyeho. Ubu rero iki kisigaye ni ukuraba yuko hariko haraboneka ingene yoja mu ngiro, ico bita cadre opérationnel, kuko ivyifuzo vyo kwerekana iyo ushaka kuja, uca werekana ingene ushaka kuhashika, no kumaha kumaha ingene bigiye biragenda. Hanyuma ikindi naco, kubera Uburundi bufise ibitabo vyinshi burabirako, vision 2025 n'ibindi, harona n'irya plan national de développement, harakenewe rero ko haboneka ingene ivyo bitabo bija hamwe kugira turonke intumbero imwe. Ico rero nico gisigaye, mugabo intambwe nuko iyo vision yabonetse. Ikigira kabiri, ku bijanye no kurondera uburyo bushira mu ngiro bene iyo migambi, cateye imbere twe tuvuga ni aya masezerano y'u Burundi yasinywe ko n'u Burundi n'ikigega mpuzamakungu FMI, yatumye itunganya ry'ibintu vya politique monétaire n'amadovize hinduka, amabanki commercial agasubira bagasenyera amasezerano azotuma Uburundi busubira kwizegwa buhoro buhoro. Mugabo muri ico gisata haracasigaye ryo kubera neza rero ingaruka, kuko ntitwoba ko ivy'imfashanyo biriyongera ku buryo bugaragara, canke ngo Burundi uvuga ati burashobora kuronka ideni ku isoko mpuzamakungu ry'amafaranga canke kubawufasha, canke barya binjiza imitahe bagwiza tunga bo hanze ntibiraduga. Na ba rukerarugendo, urabona tourisme ntirasubira kuzana amadovize menshi. Ku bijanye na diaspora, twarabonye yuko hariho Umurundi ariko aragerageza ngaha hanyuma za quartier miroir, kijya nico batuvuga tuti abarundi bo hanze barashobora kuba batanguye gushobora kwinjiza imitahe. Mugabo ibijanye n'ibyo dushorera hanze, urabona yuko hari kiri kibazo. Ikawa n'ubu unyi yaragabanutse umwimbu, cayi n'ipampa nta madovize biriko birinjiza agaragara menshi. Hanyuma igisata c'ubutare murazi kuva gihagaze, ubu ntikirasubira kuzana amafaranga menshi, kikeneye intumbero nshasha. Ibyo duhingura niyo dushorera hanze sinibaza ko ari ikirenga. Igipimo c'ibyo dushorera hanze n'ibyo tugurira hanze kigenda kiriyongera gute? Reserve de change, amahera ari mu bubiko bw'ibanki nkuru y'igihugu, atera yiyongera. Nico gituma tubona tuti ikibazo c'amadovize urabona iracasa n'ikiri ngaho. Hanyuma ku bijanye n'ico twokwita gestion de ressources humaines, gushinga abantu amabanga, aho turabona yuko bitaratera imbere, hakiri intambwe yo gukora, kuko haracajamwo politike cane, bigatuma abantu bashinga amabanga rya ryungane rivuga ati l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ntarihari, ntiraja mu ngiro neza. Ikibigaragaza ni uko tubona usanga nk'ejo bundi berekanye amaprojet, usanga acegwa cane mu kuja mu ngiro, ugasanga amafaranga ari kwinjira ntinjiye kubera ubushobozi kumbure buke bwayatunganya n'ingene bashigwaho. Ikindi, hari igihe tubona n'umukuru w'igihugu yashavuye mu bintu byose agira avyikorere, avuga ko tuja guca imanza mu butungane mu vya ko azobikora, oro ntavyo yoshobora, ntavyo yokwikorera vyose, na présidence yose ntavyo yokwikorera. Ugaca ubona rero yuko rero mu bafasha munsi hakiri ikibazo. Ico rero ni ikibazo kidashobora gutuma duhaguruka. Kandi urabona yuko ibyo gukoresha abahinga batandukanye bashobora kuva na mvamakungu bakaza bagakora ntibiraja mu mugenzo. Ikigira kane ni ibijanye na gouvernance budgétaire, ibijanye no gutunga amafaranga. Harabaye ica budget programme, ariko urabona ko coja mu ngiro kikiri mu ntango, mugabo turarindira amaréformes kugira aje mu ngiro. Ejo bundi narerekanye ibintu 10 bijanye n'ingene ry'amafaranga ya leta yotunganywa, ico bishigikira. Hanyuma harabaye n'icegeranyo évaluation PFA. Iraba ingene amafaranga ya leta akoreshwa, nico ni ciza. Mugabo mu gihe ibivuye muri iryo évaluation biduhaye isomo y'ivyo tuzoshobora guhindura, ico bita réforme, umuntu aja gusuzuma ntibikwiye kugarukira ngaho. Hanyuma mu bijanye no kurwanya igiturire, turabona neza yuko hariho ibitaraja mu ngiro bifata intumbi. Bwa mbere, umugambi wo kurwanya igiturire muri rusange mu gihugu, ijya stratégie nationale au niveau national, ntayihari ngo igaragare, abantu bamenye ingene iriko iraja mu ngiro. Ntushobora kurwanya igiturire ata stratégie. Nico turagisavye, nta stratégie nationale de lutte contre la corruption ihari yanditse, validée, twese twisunga. Bica bituma rero n'ibijanye n'amategeko, amategeko kurwanya igiturire kuva kera avuga ko yohindurwa, yomera neza, n'ubu urabona nta kiriko kirakorwa. Kwigisha abantu ubwoko bw'igiturire bamenye ubwo ari bwo, nta bihari. Nico gituma abantu baguma mu ngendo byose, umwe byo kubika amahera, byo kugira iki, ibintu byo vy'ama blanche. Abantu mu Burundi ntibazi ivyaha n'amategeko abihana. Ntitwumva ingene rero habura politike yo kwigisha abantu ibibujijwe. Hari n'ibijanye n'inzego, inzego ziya zazwa giturire, urabona zarashatse kuvaho, zirahindurwa neza. Ubutungane mu guhana ibiturire urajogajoga, amadosiye y'ibiturire ntibuyubakwa ngo buyakore bwonyene. Urumva bavuze ngo abantu ejo bundi bavuze ngo abantu basubira amahera kuri konte. Urumva harya abantu bashobora kuba banyuze amatungo y'igihugu, igihugu ukaraba bijya vyo gutunga umurengera udashobora gusigura n'ibiki, barashobora kugaragara. Ntabyo kuza rero twinyegeza hirya tuvuga ngo banza usubize ibisubira, barazwi, ibyangombwa byose birahari vyotuma abantu banyuze amatungo y'igihugu bafatwa kandi bakagaragara, birahari, ntibasubire nizo turaca hirya. Ikindi nibi vya prévention, byo kwerekana amatungo imbere uko abantu binjira mu mabanga. Ico tuguma tukivuga, mu gihe kitaraja mu ngiro, kurwanya ibiturire ntibirafata intumbero, kuko uwo mukozi wa leta atarumva yuko amatungo ayerekana ku mugaragaro, hanyuma ariko arakora kandi ibwirizwa shingiro n'amategeko bimusaba, amaze kurangura amabanga akerekana ni matungo, nivyo byose bivuga ngo ma thésaurisation canke abanyegeza canke ibyo byose vyotina biraja ku mugaragaro, bigakubitirwa habona, canke abantu usanga bagira ibi na biriya, ico bita conflit d'intérêt, ugasanga umuntu niwe yiha amasoko, yishiraho amashirahamwe, ibintu nk'ivyo, ibyo byose urabona ko bitariko biragwanywa ku buryo bukwiye. Hama ibijanye rero n'ubwo butungane, ubutungane nta réforme buragirirwa zikomeye. Hamwe bavuga tuti ni pouvoir yindi, gestion de carrière des magistrats ntibirahinduka cane, inspection de la justice, ubugenzuzi bw'ubutungane, nta nguvu ziraronka zikwiye. Ugaca usanga rero icanke moyen, ubutungane nta buryo bukwiye kenshi babuha. Niko urabiraba, je naratangaye, uriko uragenda ugasanga ubona nk'umuntu w'umutegetsi canke n'ibiki, ama V8 yuzuranye ngaha, mugabo agana nko muri sentare y'intango ugasanga n'imodoka ija ishira imanza mu ngiro nta niyihari. Sentare y'intango ugasanga nta n'imoto, nta n'ipikipiki yo gushikira imanza, mugabo waza nkaho ukazabona ama V8 ngaho witariko aracana cana ko mu bantu umwe, babiri, batatu. Kubera iki? Hari ibintu ngaha mu Burundi, culture ikimeze nabi cyane, dushobora kubisiga. Ejo bundi jewe ndarabitembera mu masentare y'intango, ariko narababaye kubona uzubona abantu b'abasentare kw'intara bavuga ngo bagira bambara ama training, bazogenda n'amaguru, ngo bazogenda n'iki, ngo baje ngo kurama imanza mu matongo canke n'ibiki, ata n'ipikipiki, ata n'imodoka, ata n'iki, ngo ukazobona ayo ma V8. Iyo V8 yogura nk'amapikipiki canke amamodoka menshi nkanga yo gukora kuri terrain. Hanyuma ikindi rero tuvuga ni iki kijanye na n'ivya cohésion, byose veri kirakora ntibirahera. Espace politique vy'imigambo, urabona haracanywa agahaze, imyanya iriko irakora, hari umugambi uheruka guhagarikwa bidoga. Urumva n'ico gisata urabona ko kirimwo ingorane. Hanyuma ama secteurs porteurs de croissance rero, ni ukuvuga ama secteurs yozana ivyo guteza imbere igihugu. Uburimyi n'ubu uracabona ko bufise ikibazo. Yego, gira gute, mugabo uracabona ko ibibazo mu burimyi bitaratora inyishu neza, haba ku matongo, haba ku mbuto, haba ku myavu, haba kuri vulgarisation ingene abanyagihugu bigishwa, haba ku bushakashatsi, haba kuri mécanisation, bita mécanisation agricole, haba ku iki, urabona neza yuko ibintu bitariko biragira. Kuko harabaye igitabo citwa Politique d'orientation du secteur agricole et d'élevage, bavuga ko hogiye hari ama centres de rayonnement. Ibintu bavuga ko bishobora kuba, ugasanga ni byinshi, mugabo ukabona neza ko ata évaluation iriko iraba kubona ico nico twashitseko. Ugaca usanga rero n'ubu ikibazo tugifise, ntituramenya neza umwimbu twimbura mu gihugu ingene ungana n'ibyo dukeneye gufungura ku mwaka. Ico kiracari ikibazo, ntitumenya ko umwimbu ari mwinshi canke ari muke. Muribuka ko imisi iheze bigeze kwihenda, bavuga ngo Uburundi ngo bagize umwimbu mwinshi, ngo bwoshorera hanze, kumbe ntunakwiye, ibiciro bikija biduga. N'ubu urabona yuko tutaramenya iyo tuja muri ico kintu. Umwimbu uraza, ibiciro biragabanutse, abandi ati ntibije mu isoko, ntibirengana intara, abandi ati twodana tugira turonka duherana duke twokoresha. Ukimira ati none uburimyi mu Burundi nubwo kugira abantu birimira ivyo barya? Ugaca usanga rero aho ntiturahatomokegwa, ntiturabona neza. Ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi burafise uruhara muri ico kintu. Nta gihugu kitagira statistique y'uburimyi, kuba tuti twimbura ibi ku mwaka, mbwa dukeneye ibi. Muri ico gihe leta icama yagavye, igihe umwimbu udakwiye biyumvira uwundi uzova. Niba bigura hanze bizimvye, baca basubventionna kugira abanyagihugu babironke ku giciro giciriritse. Hama rero dufatiye ingene ibintu vyifashe, tuvuga tuti none mu vyifashe gute? Urabona yuko mu vy'ubutunzi, burya ubutunzi nico gipimo twe twaba turiko turafatira. Iduga ry'ibiciro ryari rikihari, urabona iduga ryarigeze gushika ku 30%. Ejo bundi muri no misara ko haraba agahenga, bavuga ngo hari umwimbu wimbutse muri iyi mpeshi, mugabo ubutumva hirya no hino ku masoko twarabajije, umengo vyasubiye kuduha nka kw'isoko ya Bujumbura. Sinzi ko ari ya ngingo ibuza ibintu ko vyotembera mu gihugu, mugabo umengo ibiciro vyasubiye kuduga uko twabibajije ejo. Ni ukuraba rero ingingo ziba zafasha. Hanyuma ikibazo c'amadovize, urabona ko kitaratora inyishu neza. Amadovize kiracari ikibazo. Ingingo zifatwa, zirafatwa, ingingo nyene zirafatwa ni Banki Nkuru y'igihugu yo kugira amadovize asabikanwe aje mu mabanki, mugabo amadovize atagwiriye kizoguma ari ikibazo. Nivyo twarabivuze, burya Ibanki Nkuru y'igihugu imeze nk'umuntu hajya habaye urubanza, nama ndabivuga, hajya habaye urubanza muri réception bariko baratanga ibinyobwa, iyo bidakwiye sujya wa stock ariko arabitanga aba abifisemo uruhara, ni ba nyene urubanza. BRB rero ni nk'umuntu adistribua, ni nk'umuntu mu rubanza ariko aratanga ibinyobwa, ati ibihe banaka b'igihugu. Mugabo iyo biva naho mu ntitujya twicara ngo tumare nka réflexion, tumare nk'iminsi nk'ibiri, none amadovize yava naho niye tuguma kuvuga ati none ayo yaje, none yavuye jera kera uriko, none yavuye avahe, ko tuzi yuko ibyo dushorera hanze bidutuma tugura munsi ya 20% y'ibyo dukeneye? None ayo 80% avahe? Ico ni ikibazo. Tuzuyagwiza gute kugira tuyaronke? Ni ikibazo. Raba ibyo dukura hanze, raba aya mamodoka, imiti, imyavu, ama ordinateurs, amatelefone, impuzu, ni igiki tudakura hanze? None avahe? Umwe rero turagera nk'ikawa, uravye ayo yaduhaye ku mwaka angana gute? Jewe rero ndiko nabona twaba tuti bijya BRB kiravuga ati ni nk'umuntu mu rubanza ariyo bariko avuga tuti ati ntimwime abakwe, ntimwime abakwe kuko nibo bakomeye kumbure, mugabo zikeshe ziguma zikeya, sibyo? Urumva rero ikintu gihambaye kandi ni na l'approvisionnement des produits de première nécessité. N'ubu urabona ko kikiri ikibazo, ntikirahera. Ikibazo c'igitoro ntikirahera, abantu baracamara umwanya batonda. Uduze ruguru hoho, utagiye witekera nk'izangozi na hehe, utagiye wujuje canke ngo ugire gute, kugaruka kiba ikibazo. None tuzosubira ryari hamwe uvuga uti ndiko ndarengana, nta minota 2, 3 mara ku station? Niyo indicateur. Ukigenda ukamara iminsi, umunsi, iminsi 2, n'akazi uragahagarika. Iyo indicateur nibaraba ingene leta badufashe. Isukari ura yasubiye, isukari ntiboneka, ibinyobwa rimwe rimwe bya urabona kumara ikibazo. Uravye za infrastructure, ivy'amabara n'ibitarwa n'ibindi, urabona ko ata boom d'infrastructure turiko turubaka. Nta bintu bikomeye turiko turubaka. Amabarabara rikati iryo rya Rumonge gushika Nyanza-Lac, rya Jenda muze Gitega, harakwiye kuboneka ibikorwa remezo ko turiko turahindura amazu ariko arubakwa, les bâtiments, ibibuga vy'indege, raba ingene bimeze bigisha. Ibintu byinshi dukeneye rero bituma igihugu coshobora gutera imbere. Dufatiye kuri rya vision 2040 2060 yofasha yuko dufata intumbero nshasha kugira izo ziti zitarava mu nzira zishobore gutora umuti.